Ada birta kalang rapet aradu ana phansmi aprang sinil hinpen adap mi gadam pajriglo kardamt non ada birta ka than ponji bang nile jitramsa asin non birta thipi langpanik sina APSC NGO mai pu jam han sepen kapin khat pana teng bansi krang lon jon aru atum pen hemmi ke chodet mentimunga hemtum na tum phan kirap ke pajirdam Nizang Karbinglong Duramla MSc Konsensi ke Parlopon Borkok MA School along CM Dr. Turam Ronghang lapen ki Duramla arat tumpen cingki jitan amai paman pon Borson Labor Union asai hem ki kim kerang pon jia phant adimaklong ke pangthai asai ki klempon APSC NGO Jem Hanse Kronglangjon aro tumpen phenake amai ni ponsi APSC jai kathar Rongkhang committee atum phan lamboi kipi non buthot birtang ton pen langponek sinang Nizang Karbinglong Rongkhang MSc Consensi ke Parlopon cheret borlong ki hi arong amaker mentimung ahem kedam tang pre ni phai phoni kupi ga son pen ni ahem mi ge chu hogwai chepang del mentimung atum ki duk thek thiga jogsi ani om ge chu ji phan sami banghem chongda chotsi ani om sami ke cholong chot labangso hem mi ke cholong sami angton pen masi mi chupon thai si hogwai cheplang del laso jok pen ani om ki chu ji phan lapen ki duk thak je phan sami mentimung atum ki sung chiton pon nang kok lo labangso birta longsi BJP Rongkhang Mondol Committee atum sami kedam tang arni sami kera pajirdam lo lapuson thak taksi APSC NGO Maipu Jem Hanse Lapanki Pitorti Su Tumpen Kipin Khatpona Teng Pensi APSC NGO Jem Hanse Kronglong John Aru Atumpens Kedamtang Thirini Pai Sirkep Arni Kisungi Povek Ahemtunt Mentimung Ahman Humridamsi Kirap Semi Pajirdamlo Laso kirap ki pajirdam long Agustin ing tigathar angpong ing tigathar rong asar borlong ki ing ti lapen ka prek prek nda chitong dun board holben great timung Karbi Longri Abirta Ni ladak local president niglo APSLC NGO long ba ping ladak ke nang ko alama thi pi bang ke kedam tang direct for ni pu phi tum ham bang me chodelo masi news atru hin pen pu piloma pu poho nili toma sar lo nili toma presiden an along bang tala bang solam li grok penamat uthot nili fan berta nang bachini ben ladak ka humri dami phalang li nang toy tu penama se nili ladak na humri iglo nili tum kerap afan ke ban pi ke doi go sita me pu alang li tum phi fu tum abang ke asomar puta supin so ave yada ve masi nili tum da ning duk lo sita me sab ve sita me lasang mate alu yang thu dali lahaya sab so ve sami tum alang li fan kipi fan kapa juri fan sipini ta wa ngilo nilimen ke bolong king hi nili rong dakalo nili helo rong salo akerap ke thek dun long to bangke nili thek dun long lo ala non running boy suli boy party tum MEC atrupen wang lobon ke pipini ke ban pini lita cholang de tabang dak local committee kramang jona committee tum ta wang lo ban panon tum pu ipet sar tum pen ta wang lo lam cholang li Kata tepi ni liga cuma idun kang tung bangke non tuma konsil ke hona asar tumha cuni kang tung bangke la hemrit bang avedalo pasi ting ini bang rap idun sonte pasi ini cuni idun kang tung alang tumhan. Tang tenang litum la non APSLC NGO atum nang kerap apa puthak nang litum kopi sipudun jinang tumahin ta. La alang tum non konsil rani cari dong lepin lang setambe alang tum an kerap thek pot churu parpik lo an se alang tum ta yakong pathe thuna mili churu parpik lo an mangke Karbinglong ra tum kisung ke boyalam ke chini pa meji aphan pusi Karbinglong Tamas Council CM Dr. Tam Ronghang pen bori ponsi for example constituent along pen semi CM Dr. Tam Ronghang la pen ra tum pen chingi chingwai amai semi pe de pon bom lo Lapen rara tum kisung ke boya lama aputhak semi CM Dr. Turam Ronghang arju ponsi lahai kisung pen pa jok ponsi aphan semi CM Dr. Turam Ronghang pen bori ponsi sai semi klempon bom si kirap semi pajir pon bom lo lapuson thak thak si keram tang threin phai sirkep arni semi nizang karminglong duramla MSc Consensi apartment kipa phinai ahawar borkok arong along CM Dr. Turam Ronghang an humridam si rara tum pen chingistan amai semi pe de pon lo CM Dr. Turam Ronghang pen rara tum angbong chingistan amai cheng chi aprang
Duramla MSC konsensi ang kanglong kaching turutang asai amuk iklempon tang ansami siam Dr. Turam rong hang pen ibupon la suapi Duramla MSC konsensi aratum kisung ke boy lambu thak kar jugut thak ajai mek semi pangcheng pon tulo Danong ga rong bo ma agera au pi da ta jola jo mi song pi da go la pe na hu la bang dolang ama se nang li jo mi song ka ko na tu tigang ni tan please come hold na ki people ala bo rumai dewan thank you sir abari ma Karbi Longri Abirta konsensi alo itu Karbi Asam Gazette notification along apa alupun pe dolang lasotan yang li palupon pun busi rana pam ani patilo lebih palupon me busi di dunia ini tilo lawan number 1 mana kimia 125 Constitutions Amendment Dujipu copy thallo la 125 Schedule Amendment laban UPD satu lamdon gacetok central government state government lapin UPD sa song atum memorandum of settlement second apa ke 2021 na aningkan song trok atum central government state government lapin ke song trok atum KNLF lapin ke PDC ke UPLA KPLP faction ke thom atum ala so lamdon ka chetok laso putha PP ma ka chekroy ang ton jado ego laso amendment lo pulong del tum Karbi autonomous council ban PP power ke longi ma la ang ton alam yong si chiniji pulong te ile tum da main architect lo UPDS la pen ke la song trok atum la 2011 and 2021 la hinia memorandum of settlement la hinia memorandum architect bang kita Elvin Tero na kahai dolo molale details sang pekhanik na second question dola bang labang sojai meglong siam Dr. Turam rong hang local MC mati EM Probat Chandu Tero Karbi Autonomous Council Chairman Raju Tisu EM's MEC lapen ka prek manpeng dun chitong dun si labang sojai mek mechen pen pachun pon board hol ben great son tibung Karbi Longri Abirta isa long ta bang claim mom 19,000 bighas longan dalu masa sir latum bangke Madhya Pradesh sa claim mom lo Andhra Pradesh sa bangke latum hodak ko pilo hoda bangke latum bangke ye chiri sipen council long lagi pi hadi chiri sipen ke latum bangke suri polong lapen ke alang tum pi bangke 7,50,000 bighas long lapen morenga war sai ke long jela dak ke 7,50,000 ong tum si 7 morenga war sai long lapen ke private ki ye tum han jongjung kache tu ki ye phanta ha dakta la so war sai la agreement tu atimi la hai alam don ke tok pota ni party ke do an song ke do an tum hanta ni lalo lapen ke dak ni tum long bang ke je PG pulong ke non son chu dak inter district border lo langkai jai lo first eviction law ni 1,671 houses eviction that penapi high court case pi lo mia tum pha apio ko la tum han kan se apio ko la tum bang tu che chet tu tik 1,521 nang pleng 1,521 of tum han ko ni tum je Karbi autonomous council pena ko parideng pollo high court high lo eviction kuri lo non ge ko don ni nang dolo bitilen kem bideranta lasi lahai long le jongsi iltum chiraiji longte iltum bangke latum han long le pipen iltum Karbi autonomous council pen ki pediatrically lasi chini pakanang list pen lake iltum along le allotment le ki pgl lasi atumi nili jaga thar banda pul list pen allotment alangke list pen pota ke sigar lo na kali nang tum da chini ji google long search tha hai pasar ko office long lagamta hai 1886 itu land revenue ayega teng bana tum Assam land revenue 1886 ateng bana tum lang list pen pota ki pi bang belek lasi la soteng la sela tum pola pen individual jongjung non nang liong si chiri pharu isi dolo pulongte la so chiri pharu isi achili bang ke la tum se ake joy pena Andhra Pradesh tum bhane pipi jongjung ba itum bhan ke dake nangli la so ka cheti kiji fan ke cheng siening kan ya nangli phan suri kep chiri isi pena pi
lai suri kep ciri si bena pilo ciri pharu si pulong te ladak ta kona lak ni tum no product ta la si lata hala tum plus la tum ke jorita bangsi along breakdown nangelo dak bangsi bang nang nam ben sia lang tum pon la pe aning kan bang ta tum dake la ke technology awar sai longi sarla ke dam tang MDC Ajara song le mahang pa thek loti sai hem ki du bang ke nang sot lu la son si borjan labor union atum pen sami ke dam tang suri ne engkor apli pre ni phai chris kep arni mahang pa thek pon det pen asai hem ki kim karang pon ji phan ke dam tang thre ni phai sir kep arni la khai engkor si borjan MSc consensi ke parapon kuligo hawar mukhim rong pi arong long borjan labor union asai hem ki kim karang pon ji phan adimek long ke pang thira sai ke claim pon Rong asar lapan ke Central Committee atumpen cenglok a members ke tuan atumpen singgi cengmai ponsi laborers atumpen ke pat hikpon government atumpen scheme ki pipon ansami kelong dun edja phansi ake mangwansi labang so asong sami alang ni tumpen sami mang pat hekpon lo lapan ki Borjan Laborers Union along members atum ana phan sami aikar sami chiron pon lablu puta alang li tumpen pa chini pon abang so kedamtang ili tum 18 tarik lapen ke tinima 2000 sari aningkan nilitum la bangsu Borjan Lewar Union am hang pathek det pen phi nilitum kedamtang 18/10/2024 ani amhang pathek det Karbi Longri Autonomous Council Labor Board Chairman itrukang det pen nilitum pinian ke penangana jirding lo lasi chengwai lo Central Committee pen chenglok rong sar pen chenglok mate lewa members ke dodum an bang rokera sirkep ama members do latum pen chengwai si itumta non ke Lewar Union ka office along li mate office government pen nagi pi office diti ki do an mane rong sorphan patitak da moi punili tumhan Karbi Longri Autonomous Council Labor Board a chairman pen hukum order ang pidet pen phi nili tumhan I card na isu elo pas I card ateng beni tum kisusi bini Karbi Longri Autonomous Council angkang ke do an arada phan nili tumla job Lewar pu kopi posi Lewar ke bunai ke bima labang ke hok pe bang ke ni tum ke Borjan Lewar Union BLU busi jitok lo la sini li tum bang ke non bang ke majuk ka phan se tami bang asu pen chenglok majuk ka khai tani tum kanghon pon ke la so Lewar Union ban ke inghon pon la pu la pen ke I card ka via tum an ke sai ka prek lamate development la long se tami hajara chongda dun anung nam seta alang li tum aron ting sini tum Borjan Lewar Union pen ke pipon pola sinon card kiron ponji labang ke ni tumaki mi Borjan Lewar Union po card kiron ponji phanta non la so chiklu kiwang mane 25 tarik balote ni tumron pon cheng po la pen Karbi Longri Autonomous Council Labor Board a chairman ang thana teng mate Karbi Longri Autonomous Council along ke ha hon team Karbi Longri mate Dr. Tuliram rong hangsar taminang than lo nang tum office ahem chi thiklu je thailu balote mo piu penang tum hanta development mate office ahem phanta nilitum Karbi Longri Autonomous Council pen nang rapu ku Dr. Tuliram rong hangdan ki chaklo la pen it tum ching honai Karbi Longri Labor Board a chairman sar khor ching timung stan ki chaklo kedamtang therir phai sirkep ani APLCC NGO Jem Hansi Kranglonjon aru atum pen pherengke mai ka nipon kedamtang ani APLC Jem Hansi aru atum pen Kronglangjon cheret along aru sengpon lo bangsu ke sengpon along pen sami majok party phan sami ki putot ki pin rem sami abipin pusi alang litum pen ki jongpon lo bon sami kedamtang thireni phai phoni APLC retired ice jekathar rongkhang committee atum pen ki pherengke mai ni ponsi kalili alam si APLC NGO Jem Hansi aru atum phan karbok pon tabalam ki ahok kali pusi alang litum pen lampoi pipon kedamtang hi thoma prang nilitum arong along APSLC jekathar section atuma bang meeting nang dolo amasi kedamtang arni nitum ta 26 arni ya bang meeting dolo hala suhu amasi hala bang suhu nitum meeting gitu ke bang phan ka sorsa puta parupon pe mate bang phan ki putot puta pupon pe lapen party alam sami nitum pupon pe sitame latuma bang kedamtang ithom arni ya meeting ke do huta bang ke nili phana bang ke congress pensi PSLC ke dun nili phana pula so la bang so alam ka hogali nili ke kedamtang arni sitame PSLC atumolong cerap dun bom plan dun bom lapen wood apor sitame arleng ke roi pini ai kam sitame cerap dun sitame alang lituma bang ke nili phana bang ke congress pensi latung ke PSLC NGO ke dun palam se nili tum phana pula sitame la bang solam bang ke nili tum bang ke kre athe nili ke congress pen le ki dun kali lalu lapen bang ke
ladak arong alang litum labang so meeting hanage dun abang ke mane BJP party benage dun tawe mane congress pen lapu kali alang litum EPSLC mate ke do bom la jai kathar along ke do bom matum alang litum ake claim ke dam pi pen lo ne aning kang samse pen ayok si nilitum labang so meeting ke do alang litum ke tong lo asalang litum abang ke BJP congress pen si labang so meeting long ke latum ke hang pasin nangi pu masih labang so lambang ke nilitum hen men kolong nilitum bang ke ahok kali non iprang bang jiani bang ki APLC NGO jem hanse atung pan ki nizang Karbi along district angkang along polling stations along tin along pen semi aroke seng pon labjia phansi chi six dang pon bomlo la pen ki APLC NGO jem sanse atung pan ki hemprek apartment ka chi song ahok pet lo atheki kedam tang ni phai clear ni semi dipurong spilong ka chi song hot pen semi memorandum semi pajir dam ello lapan kivang jiani bangke dil hirong spialong ta kachi songdam jia phanda chi six dang pon bomlo lasi Karbi rat du ansami kachi totun pet ji phansi agostin ing kipen tuning ripon bangso phenke ama long pen angpong ing tigathar agostin ing tigathar lapan ki rong asar borlong ki tum ta chitong dun bort holben great sontimung Karbi Longri Abirta yang long la pen NC Hill district la district ke thom ke elitum ke a polling tin along se a committee APSLC James Hanse NGO a APSLC a committee ke seng ya phase netum chesik lo do de sang se pesi netum chesik lo la pen ke dam tang ta netum hadak memorandum CM phansa me tum pilong at lo la pen non state la pen central along sta me kapile dabi phansi non dak chingwai bom lo dak 11 songkre siga dak elitum APSLC James Hanse along ke do tang lo se non nakiwangi atum ta dola meeting itu make hai James Hanse la pen GS Peter tisu alang tum nong talks along se do bom lo la sila so se hemprek ke hangji hemprek ka I pulote ka preka song ke bang welang sta me APSLC James Hanse a rolong ke bang aji aphanse nelihin pen ta tuning rilo ini adap Abirta bangki lan pan sikang ton paniklo les morning sambirta le puthot chitong pon chilenang kardom